حي على الفلاح. الحمد لله رب العالمين، نحمده على هدايته وتسديده وتوفيقه وإرشاده، وأصلي وأسلم على نبي الأمي محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Вай наха марха дошучу дийнахьа, оцу Ӏуьйранна лелоша, бусулба динехьа догӀуш доцуш долу цхьа хӀума ду. ТӀаккха я пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, я цуьнан асхьабаша лелайна доцуш долу хӀума ду, и хӀун ду аьлча, Ӏуьйранна сатасале кешнашка бахар. Марха дошучу дийнахьа кешнашка бахар. Иза цхьа а бух болуш хӀума дац, иза мелхо а иза Ӏеламчу наха керла юкъадаьккхина хӀума ду, бидӀат ду аьлла иза. ТӀаккха динаца а догӀуш а дац, и динехь а дац, иза адамо шен хьекъалца ойла йича а, тӀаккха догӀуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча марха достуш долу де, марха достуш долу де, гӀурбан де, и ши праздник бусулба нехан праздник ду иза. Цу дийнахьа, тӀаккха и бусулба нехан праздник хилча, марха достуш долу де бусулба нах вовшех чубоьлхуш, вовшийн хӀума кхоллуш, шаьш марха кхаьбба, и марха иза АллахӀе шайн къобалдар доьхуш, вовшенна зерат деш, вовшенна хьашалла боьлхуш, вовшех чохь яа хӀума юуша, деза де ду иза бусулба нехан, самукъадоккхуш долу де ду иза. ТӀаккха хьо и самукъадоккхуш долу де иза хилча, тӀаккха кешнашка вахар Ӏалашо хӀун хила езаш ю? Кешнашка вахча сингаттам дагабогӀу хьуна. ТӀаккха валар дагадоуьйтуш хӀума ду и кешнашка вахар. Иза догӀуш дац иза. Бусулба нехан самукъадоккхуш долу де я, тӀаккха валар дагадаийта, тӀаккха и бала совбоккхуш долу де я, и шиъ цхьаьна тохар иза нийса дац. Оцу агӀор ахь дуьстича, я динехьа цхьа а деана далил дац цу хӀуманна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваханера, я цуьнан асхьабаш боьлхура аьлла. Ша кешнашка вахара муьлххачу дийнахьа а мегаш ду иза. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور». Ша шуьга кешнашка ма гӀо аьлла нахьи дина вара ша шуна. Юьхьанца хилла и бусулба дин юьхьанца. Цул тӀаьхьа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «فزوروها» аьлла, амру дина цо, яъни суннат хилар тӀенисвеш. ХӀинца гӀо цига аьлла элчано, «تذكركم الآخرة», валар дагадоуьйтур ду шуна. Юьхьанца бусулба дин чӀагӀдалле, бусулба дина юьхьанца иза магадина ца хилла, хӀунда аьлча наха цигахьа АллахӀ реза воцуш долу, АллахӀаца накъост вар хӀума, ширк бохуш долу хӀума цара дарна кхоьруша, цу хӀуманна и кешнаш, хӀунда аьлча и кешнаша наха дукха хьолехьа ширк чу эгна меттиг иза йолу дела, оцу зераташкахь, оцу кешнашкахь наха динехь догӀуш доцу хӀума дукха леладо дела, магийна хилла дац иза дуьхьара. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цига гӀо шу боху, цига гӀо шу, валар дагадоуьйтур ду шуна. И ю кешнашка воьдуш йолу стеган Ӏалашо, валар дагадаийтар, шена валар дагадаийтар, оцу кешнийн охӀлуна доӀа дар. «السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية». Делера салам-маршалла хила шуна, кешнашкахь дӀабоьхкина болуш болу бусулба нах. Тхо а шуна тӀаьхьакхуьур долуш ду, АллахӀе доьху оха шух а, тхох а къинхетам бар, вайна гечдар. И доӀа ду цигахь деш. Кхин цхьа а хӀума дац кешнашкахьа деш. Кешнашкахьа Къуръан доьшуш дац, я кешнашкахь кхидолуш долу сураташ доьшуш дац, иза Ӏеламчу наха магош дац, иза бидӀат ду аьлла, хӀунда аьлча пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, и ца деана дела, оццул кешнашка иза лелаш хилчахь. Я цхьа а сахьабигара бух болуша, сахьихь долуш долу хьадисехь и ца деана дела. Цундела кешнашка вахара, оцу вай бусулбанийн праздник долуш Ӏийд дийнахьа оцу кешнашка и де билгал а даьккхина, цу кешнашка вахара иза нийса дац, иза дина агӀора, хьекъалца дуьстича шинне агӀора, догӀуш а дац иза. ТӀаккха кхин а цхьа а мункар долуш, нийса доцуш хӀума хуьлу цигахьа, цига хийла шайн Ӏаврат дӀакъевлина а боцуш болу зударий лела цига, цу Ӏуьйранна баха беза олий, ша верг малх хьакхетале цига ваха веза олий, дӀабоьлхуш цигахь боьрша нах хуьлу, зударий хуьлу оцу кешнийн кертахьа, вовшийн ган а гуш, и меттехь вовшийн марханаш къобал а деш, зударий, стегарий дӀа а ийна, иштта и меттиг, и хьал хӀоттадо цара. Иза цхьанне агӀора динаца догӀуш хӀума дац иза. Я оцу кешнийн керта а яьхна, оцу кешнаш тӀе компьютер юхкуш, цу тӀе ахчанаш дуьхкуш, и хӀуманаш лелор а динаца догӀуш хӀума дац иза. Хьо сагӀа дала лууш валахь, миска стагана арахь вогӀуш воцучу новкъаца дӀало иза, дӀа а яьхна, кешнаш тӀе а ца йоьхкуш. АллахӀо марханаш къобалдойла, АллахӀа уьш даста а, могуш-маьрша а, массарна а могушалла лойла тӀаккха, ийман, тавфикъ лойла, АллахӀа хӀара мархий бутт кхаба ма-безза кхаьбначарах дойла вай, къиношна гечдеш а, дӀабаьлла а хилийтойла дӀабаьллачунна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.